Kada pagsasaudi ayan mi idi ya amunos usarin nyo mat nga kunana kaasyam dagiti kaasyam ngam syakti ipang pangruna ang kita nyo. Sumadda nalulugmag atay so impang pangruna nga tani. Pangruna nga tani Apo Diyos dahil kinaasyam na tayo maamin nga madimpang pangruna na pinagsurti kayo pagsasauda. Kaya di dyan kasla pagsasaulaan nga makapag-aangawan nga makasarili aday dyan siyakti ipang pangrunam ko na. Dito sa Salmo responsoryo tayo, kasla inraman na laang dumawdawat laang ti kaasi nga kunana, lagi panak o apo inton paraburam dagiti, taong kasla iramraman na napakpakumbaba datoy, haan nga man naging bubukod na kaasyam dagiti kaasyam nga siyakti ipang pangrunam, kasla kumano panganan kang kamabalin nga mauday. As jati bagana da jangam datoy kasla iramraman na laang no kaasyan na dagiti tattao na medyo mas na taktak ng basit daytoy. Ito yung ibanghelyo tayo na ginam ta naglemang langar ni Apo Isus kayat na tiagina na danapan nga ina anya tin bagana kaasyan na kunana niya nya ti kuno nagpakpakaasi paksyaten na kumati demonyo. Ti anak na ke Syrian datoy tati Syria ken ti Israel talagang agap apal idi nanipod pa idi handang agkaalaan ti kultur handang kaalaan nga nasyon kakuna ni Apo Isus haan nga mabalin nga alaan di kanan ti aso nga ipurwak ti sayang kasla kumalti bagbagana ditoy useless nga tulungan ka tahan nyo mo lang apatsin di bagbagami hanggan nyo mo lang hangkay mo lang mamati kada kami hantay mo lang nga agkakapuli hantay mo lang nga agkakaalaan apay nga umayak pala tumulong iti maysa nga manggurgura uno kalablaban ti pulimi kasla kasya ti puntos na kumaditoy kasayang dahi tang aramidin di pala pan agtrabaho ka dagitay mamati kanya na mamati ka dagiti tata kunana uray DJ murkat amoy ti murkat nga sao doon ti murkat kanya midugbing kami ke iji balay ke mabaot kami ija mo mabaot maungtan kami no nawarangay DJ iji may sa plato ko kammet kata aw mukot sara mi ide tati aklumi ka dati kinayasan nakawayan ken ti duyog mi kasabot hanyo nakit ang nakakita ti kaschay duyog nga oy haman na mi ko na adaklo ni inang ko ide nga daytay adda sabot mo ilaang ngam adda manggunahan mayat diya tama minsan lang atako sa nga duyogan sabot mo laang dayay kada pagalaan mi idi nga kayo nga dakkel kas tanay hambay maawam narigat mo mabagkat pagalaan ko namin di pagyan tinnapoy anyong ammo atag kay makabal ko na light riskets kay nga ro ngam kada kami ngumangang kami nakadulang kam ngamin anyong mo man ti dulangan anya ti English na nababa table nakabangkito kami nakapariko sa kastadulang hanga lamisaan naudila nga di lamisaan nga bangko kan nyami nga atidog haan nga dete kita kami idi na stricto dati murkat na kala ko narigat nga diyan mo na apay nga nagrigat ti bagas idi ubi nga diyan mo nadlaw yun ay before ti masagana 99 da kayo nga nataengan ti inani pay laeng ti kwa ide inani pay laeng ti binatag nagbayag ang talaga tataka si Poka muna sa antilyaran mabulbulanan marmarpot ti pagay idi ata sagsagay sa nagchichismis dan to dagiti original ama marites katenang to jay salapi na repatan to nakamimat ay apon kamaki anani dati magkalkali bisokol ti obrami iso nga idi kada kami maungtan kami napatigkan niya mi sa nga bukol nga inapoy kunada mo dinaududi ka agsangit no mo kanan kunada iso damot imon na idi nga kunada napatag narigat tri agtalom narigat iso nga namubalbalin awang pay mabati nga may sa bukol nga inapoy ijay kasla ging gatatakas latagi kasla madilata jiri nak nadamabati nga kumakalakas jay iti magkabalay ko gapumata do daton nyo tanaagog magamin ya daton nyo so nga na iyo mas madaduma alay kariwara ay haan hanyo nga ti ko pagsasaot lang lakay hanyo gamin amo urigat na ti abtalon kun adamo nya diri kada kami kadi murkat iso nga ti murkat kanya mi adda giti makitam na talaga no mangan nga naparikusan di buo nga plato sus kaslak na makasangit man wasa naparikusan di buo nga plato ti agkararigrig nga inapoy kata hindi ka mo, basta da kami kati napatid kanya. May kadijit ibagbagana, ngapay nga ipakan iti aso ti kanan ti ubing, kunana ni Apo Isos.
Ngam ko na mo di jay ina nga lapig sa pamati na uray di murkat di maragred di lay sirok kahit nga sa uray di murkat kanan mo dagiti so ti ibagbaga na dito uray kababasitan laeng kadi uray sobra atulong mapaimbag laeng dayjay anak ko mapapanaw laeng ti demonyo kanya na di laeng ti tartari gagayan di babae uray haan nga buo nga kala ko mga pangarin na nga buo nga nga plato akan uray di murkat laeng umanayen umanay dayjayan tapno maagasan dayjay mapapanaw yung demonyo jay anak na apay lumuglugan pa lang ta demonyo tata Adan, aja nakatibulan na ini, jaman no istorya kada kayo. Di kongreso dagiti papati 2008 sa diya. 2006 na ordi 2000 kala kayo 2008 2009. Ke napang kami nakasama mi di exorcist. Sikat pala nga do pala libronan sa tatan. Ke talaga nga ko na 300 plus ti ni ganak akaso ko na 140 plus 14 or 40 plus laeng ti pudpud kay di pa ila dayjay anyang tulag tatatan din na ganon. Tinapudpud no nga naluganan ti demonyo kunana. Tatalaga lumugan ti demonyo kunana. Kay di kakaruan nga kaso kunana. Nya di kakaruan nga kaso kunana. Di kano babae di ospital talaga nga di pagiddan na ibagkat na kano di bagina ore nagadudang naglulukmag nga nurses kada ko nga mangi talmag ibagkat na kano nagpigsa kunana handama igawid. Kasi naludsod na Katoliko kayo kunana kano ka di pamilya. Opo. Nakimismisa kayo, haan. Agkon komunyon kayo, haan. Agkon konpisar kayo, haan. Napatpatigan ti panagtrabaho, napatpatigan ti sanay ko, napatpatigan ti ko. So nga limugan ti demonyo. Ti inaramid na dito pagi, inininot na nga kinonkonpisar dito nga pamilya. Kumapkapsot kano di dyan. Ay dinalpas da amin ng kimapsutan na awanan ti po at permiti kapsot na. Iso ang kunana, lumugan ti demonyo, uray Katoliko di pamilya, no? Haan nga, agkomunyon, haan ang makimisa, haan nga dumawat iti grasya niya po Diyos. Nga pa dagiti malugwanan, kung dagiti uray makimismisa da, no, marites da, kung nada, ganad kayo Kaya kano ti niya maluganan, mahaamot, iman na mga imbaga day jay. Ti imbaga na nga kangrunaan day jay, handa nga ipang pangruna ti kararagan di ipang pangruna ti nasanton na misa. Narigat mo kanya tay siguro nga umay lumug. Nga madalat tamang alumugan nga demonyo niya. Nya nga ti ipang panunutat. Nya ti tinadnadim demonyo. Dayjay agsing-singer ti utang wano dayjay masing-singer. Utang ako! Nagsarak ta doon nga demonyo. Nagsarak ta. Utang mo na bayagan! Amo ambot nga tanga demonyo ali. Kasi talaga magburburok na gito ko kada. Ingkarim nga tinaban nga duning ka, agkaray-karay ka na nyaman titawan ng tutlosan. Talaga ta nagsarak ta, nakautang kinimutang ka lang ta nagsarak nga doon nga demonyo. Iya dayo nga ako pakawan. Awang mga taang madokas di si kayo. Damdamag ko nga DJ, utang na ide. Naganak agraman di anak nagram iso nga tising-singer di nagpautang ka di balaydan house and lot unyo mo dada apay nya nga ta linuganan nga ta demonyo day dyan hana dakas jay jahan nga ta ang ito'y gabulam dyan mo pay kasi naganak di anak iso nga di jay tising-singer di jay nagpautang ka papanawon ng ta alaan na di house and lot nya mo dada nga makimismisa pay Won, mother butler siapa? Ay, panaklaan. Kala nagalas na panunutin niya, kala ko manday ka pula di utang nakatapa ka paanakan na paanakag. Isuti ko kami nga aramid at demonyo dayta, hambang nga demonyo ay tao arami din adata kasumpay mo tapok hawo mo buo nga pa tunukan na isang dada di kararuwada pa yun ang atan. Nagbalin pa nga ta nga katulong dan aday jay ko agamaan. Iso ti ko nya nga ta tinadimdemon nyo jag sing-singer wono day jay nakautang nga aglemlemeng. Diya kamutan makamo kayo. Ni bagbaga na dito kakabsat. Ngam di jay
ti nakapaksyatan mo laeng ti kakas na ko inistorya di jay pati na kwada na nya naganan naluganan jay kabsat da jay anak da gaputahan da makimismisa ngam dito mat no bawyon tayo day jay na ubasit tila daw dawatan na unag jay pamati jay babae dati ina na tila daw dawatan na uray ka dinumurkat laeng umanayan nga mangpaksyat ti demonyo iji anak na kada tayo, agkomunyon tayo, agkonpesar tayo, kanayon tayo maagmisa, sisa kada barangay. Apa itulok tayo pa ilang nga abakan na tayo, magay nga demonyo. Itulok na pa ilang ni Apo Isos, kagtartaray pa ilang kanya tayo. Malaksin no talaga nga bangking tapanunot mo na kayo, itulok na ngamhaan. Agdaman nga tano, agdangam do dati pa nagkongkumunyon tayo kada agmisa, kada sisa, kada barangay. Diyak kasla marigatan mo't, agsang-sangit mo, narigat mo't, ang umentrikan niya tayo. Walaksid no, ti pangpangruna tayo ka, sansani kwa, tangsit, kinaagom, managing bubukod talaga ang maabak nga ta. Nung ti ko nakmat na ka, dahil tila pamati dati babae ka, nadalusan pa yung anak na, dahil basit a pamati tayo, basit a sakripisyo tayo, apa itulok lang nga ni Apo Isusen nga abakan na tayo, mathamat siguro Kin talaga ang haan. Basta agtalit tayo kinkwana, nangruna na isuna ti pangpangruna tayo, isuna ti kangruna ang tibiyag tayo, ay kahaan na tayo ang baybayan. Isuada gito, arabidan tayo, agkararag akasbay sa agimong, agkakaaruba, agsisinakit, agsisinnaranay, agsisamas kayo, sakay agpipin na sakit, pinnokaw, pinnasagid, anya laday tamo, agpipinalapal kayo mula. Sino nagpinalapal? Di nagsisamas di kalman, nagalas nga damag di, naggalas nga damag mo tabong boradyo dahi ta nga. Sino nagpinalapal? Dagiti nagsisamas di kalman, anya laday ta, siya ka nga tati umay manggabor kanya yun. Haan mo nga taan, ngam di giti bagbaga na kakalsat, haan no adatalit tayo kini Apo Isos nangruna no iso pangruna tayo, haan tayo, narigat ang makatrabaho. Iso nga, ada serbina da di sakripisyo, ada serbina di kinapakumbaba pa nagdikadwa, ada serbina di pa nagmismisa tayo nga agkakaaruba, agsisinnaranay, inutan na ang daldalusan, pakpaksyaten. Nagdapay demonyo ti utang kag bayad kay namin mad. Sika mga nakautangan ay hanggang mo unay nakare. Ang diyan amo angam ano ikarkarigatan dit agbiag tinalinten. Nalaglagan ngam di ay agbiag nga aglamlum mga agsitswiti. Narigrigat di dumagsen no kasya. Katalagaan trabaho nga roti madi di jay. Ala daytoy kararagan tayo intensyonis tayo daytoy nga sisa. Daytoy kayat tayo nga mapasama. Ipanagprogreso ka di daan kapya, panagtikin na awatan, panagsisinnaranay, data ti kapyahan nga managing bubukod. Nagtitinulong tayo nga kakaaruba, napintas titurungan na. Nagtitinulong di pamilya, mayat titurungan na nga adda managing ko nang iso na laeng ti nasaya at kumaditi ay. Hanga nasaya at titurungan na daytan, madi. Nasaya idalan ti Espiritu Santo di trabaho tayo nagkaysa tayo kaysa di managi agsari-sarili tayo may managing bubukod awan ti mamaay na dayta maabak isusumrekan ti demonyo dayta kararag tayo nga lakas pamilya kasisa tapno agari ko man ni Apo Isus ponasen na amin nga mangriribok mangbubuteng amin nga mangabak kada tayo